Je n'ai pas toujours été immense. On me regarde aujourd'hui comme un géant immobile, enraciné depuis des siècles, mais je me souviens encore du temps où j'étais fragile. Un simple bâton vert sortant de la terre, une promesse incertaine. À cette époque, le monde était plus vaste que moi. Chaque souffle de vent ressemblait à une tempête. Chaque pas humain faisait trembler le sol comme un tonnerre. Et pourtant, il y avait lui, le premier humain. Je ne sais pas son nom. Les arbres n'apprennent pas les noms comme vous. Mais je me souviens de ses gestes. Ses mains étaient larges, rugueuses, marquées par la terre. Il venait souvent, s'agenouillait près de moi et retirait les mauvaises herbes autour de mes racines. Il parlait, toujours, même quand personne ne l'écoutait. « Allez, petit, tiens bon !» Sa voix était douce, fatiguée, mais pleine d'une patience infinie. Il m'arrosait avec une vieille cruche en terre cuite. Parfois, il restait assis près de moi longtemps, regardant l'horizon. Je ne comprenais pas encore ce que signifiait la solitude, mais je la sentais en lui. Les saisons ont passé, je grandissais lentement. Il revenait chaque jour, même lorsque la pluie tombait fort, même lorsque le froid mordait la terre. Un matin d'hiver, il a posé sa main contre mon tronc. « Tu seras fort, bien plus que moi. » Je ne savais pas encore ce que cela voulait dire. Il vivait dans une petite maison non loin de là. Je pouvais entendre parfois ses pas avant de le voir. Un rythme régulier, rassurant. Certains jours, il riait. D'autres jours, il restait silencieux. Mais il venait toujours, toujours. Un printemps, il est arrivé avec une blessure à la main. Le sang avait séché sur sa peau. Il s'est assis lentement. « Le monde change trop vite, petit. » Il a soupiré. « Mais toi, tu restes. » Je ne comprenais pas encore que les humains savaient déjà qu'ils étaient éphémères. J'ai grandi. Mes premières branches ont étendu leur ombre. Il s'est assis dessous pour la première fois. Je me souviens de ce moment comme d'un miracle. Je pouvais enfin lui offrir quelque chose en retour. Un abri, une fraîcheur, un refuge. Il a levé les yeux vers mes feuilles. « Voilà, maintenant c'est toi qui me protèges. » Les années ont continué. Son dos s'est courbé. Ses cheveux ont blanchi. Ses pas sont devenus plus lents. Mais il venait encore, même si parfois il devait s'arrêter en chemin pour reprendre son souffle. Un jour d'automne, il ne s'est pas assis immédiatement. Il a posé sa main sur mon tronc plus longtemps que d'habitude. Je crois que je vais bientôt partir. Le vent a traversé mes branches. J'aurais voulu le retenir. Mais les arbres ne retiennent personne. Les jours suivants, il est venu moins souvent, puis plus du tout. Le silence s'est installé, un silence lourd. J'attendais, chaque matin, chaque soir. Chaque bruit de pas me faisait espérer. Mais il ne revenait pas. Un jour, plusieurs personnes sont passées près de moi. Elles portaient quelque chose, un cercueil. Je ne comprenais pas tout, mais je ressentais une absence définitive. Ils se sont arrêtés un instant sous mes branches, comme s'il avait voulu revenir une dernière fois. Puis ils sont repartis, et je suis resté seul. L'hiver est arrivé, plus froid que tous les autres. Mes feuilles sont tombées une à une. Chaque chute ressemblait à un souvenir qui se détachait. Je pensais que la douleur disparaîtrait avec le temps. Mais les arbres ne guérissent pas comme les humains. Nous gardons tout. Au printemps suivant, quelque chose a changé. Une femme est venue. Elle a posé une pierre au pied de mon tronc. Une petite pierre gravée. Je ne pouvais pas lire, mais je savais. Elle a murmuré, c'était son endroit préféré. Alors j'ai compris. Il ne m'avait pas seulement aidé à grandir. Il m'avait choisi. Les années ont continué. Des enfants sont venus jouer sous mes branches. Des amoureux se sont embrassés à l'ombre de mes feuilles. Des voyageurs ont dormi contre mon tronc. Et chaque fois, je pensais à lui. À celui qui m'avait vu quand je n'étais rien. À celui qui avait cru en ce que je deviendrais. Aujourd'hui encore, lorsque le vent souffle doucement, j'ai parfois l'impression d'entendre sa voix. « Tiens bon, petit. » Et je tiens. Pour lui. Si tu veux continuer à écouter mon journal intime, si tu veux découvrir d'autres souvenirs que j'ai gardés à travers les siècles, alors abonne-toi. Hier, j'étais déjà là. Aujourd'hui, je te parle encore. Et demain, mes racines auront encore des histoires à raconter.